Avek pandemik COVID-19 ki atraver lemonn, byensir, i annan bokou defi ki nou pe fer fas avek. Enn se ki mannyer nou pou ganny latizann pour kapab stoke pour nenport evantyalite. E alors, pe demande ki tou dimoun i ede dan redwir gaspiyaz latizann. E ozordi bomaten, nou pou abord sa topik avek Chief Pharmacist kot Minister Lasante. Sa i Manmzel Lucille De Comarmond ki zwenn nou. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi, Carol. Barbara. Bonzour. Eskiz mwan, Barbara, e bonzour tou dimoun alekout. Byen pas ou wikenn? Wi, en pe tro kourt. OK, Madanm De Comarmond, nou pe koz zisteman lo zafer latizann. Dabor, pour nou, konmsi lentrodiksyon, Minister Lasante, ki bann prosedir, ki mannyer konmsi zot fer vin zot bann latizann, ki bann pei ki zot trade avek plis, ki mannyer i ete aktyelman sitiasyon ek sa bann pei? OK, Barbara, nou dan Minister Lasante, nou annan sa ki nou apel en list of essential medicine ki WHO i demann tou pei pour annan. E lo la, lo sa lalis nou fer vini latizann. E sa lalis i annan latizann pour kouver tou bann kondisyon maladi ki annan dan Sesel. OK? Bann ki pli frekan. E nou fer vini sa bann latizann, nou annan en prosedir pour fer vini, byensir, nou servi Procurement Act, kot nou bezwen rod kotasyon avek bann suppliers, nou annan suppliers dan tou kwen lemonn, eksepte Lanmerik ek Lostrali akoz freight i tro ser, Lerop, Sid Afrik, e Lenn. Sirtou Lenn, sirtou ler nou pe aste avek bann manufacturers. So, bon pe nou bann latizann pour bann kondisyon kronik, parey tansyon, dyabet sirtou, nou aste direkteman ek bann manufacturers. Me parey ou'n antann, Lenn i pe pas dan en difikilte avek sa pandemik. E nou bann manufacturers osi, i pe fer nou konpran ki zot prodiksyon in desann par 70%. So, i difisil pour zot meet zot target pour delivre. E sanmenm sa, en lapel avek tou dimoun ki latizann ki nou gannyen Minister Lasante, nou bezwen servi li byen. E en pti keksoz nou pa realize, latizann se larzan. Sak fwa nou pa servi nou latizann, savedir nou pe zet larzan. Nou pe zet la, ler nou pe met dan bin, nou pe flush dan toilet, savedir nou pe zet larzan. E pa zis sa, ler nou pe zet latizann, nou pe afekte nou lanvironnman. Nou pe koz ozordi pour prezerv nou lanvironnman. E sa i polisyon. Me Madanm De Comarmond, letan zot fer vini latizann, zot fer procurement, normalman zot fer en stok, dizon, pour konbyen, 3 mwan, 1 mwan, 6 mwan, ki mannyer zot fer? Normalman, ler nou fer vini latizann, sirtou bann latizann kronik, nou fer vini pour at least 8 mwan. Akoz bann manufacturers, zot demann ou en minimum order. So, minimum order i kapab 8 mwan, i depan kantite latizann pour sa kalite latizann nou servi. Andeler i ale ziska 1 an. Me nou osi nou annan en challenge, nou pa kapab fer vini en kantite latizann akoz nou osi nou annan storage ki nou bezwen fer sir ki nou annan landrwa pour met sa latizann ladan. Me si nou pran legzanp dan Lenn, Lenn i fek rantre dan sa sitiasyon grav COVID-19 la, si ou dir mwan zot fer stokaz pour 8 mwan, 1 an, eski sa sitiasyon la, an se moman, pe annan en gran lenpak lo zot, si nou ti deza annan stokaz? Well, nou procurement i konmans konmansman lannen, OK? Dapre nou bidze. E normalman, nou plas, nou rod kotasyon an Zanvye, Fevriye. Nou ganny, apre, an Fevriye, nou ganny tou kotasyon, nou konmans demann, nou plas nou order. Me osi, sa bann manufacturer osi, zot kontan demann en peyman, advance payment. So, zot pa manufacture unless i ganny peye. I annan latizann ki'n antre, me i annan latizann osi pa ankor antre. Me sa pandemik i pa pou arete ozordi. Sa pandemik i pou kontinyen. E sanmenm sa, sa stok ki nou annan, i bezwen servi nou byen. Pour lemoman, napa bokou latizann, preski tou nou latizann kronik i la. Me fodre nou servi li byen. Sa ki mon pe demann piblik. Nou servi nou latizann byen, nou pa gaspiye. Si nou annan en problenm ek nou latizann, nou demann advice. E petet sa bann landrwa kot i fer latizann zot menm, zot pe kapab, eski zot eksportasyon i pe reste dan zot pei, ki mannyer konmsi i ete la? Wi, i annan sirtou bann latizann ki servi dan letan COVID, bann latizann ki servi pour tret pasyan ki malad ek COVID. Ki malad ek COVID. Parey bann latizann ki ler pasyan lo ventilator, oubyen bann latizann ki i annan bann sentonm, tret sentonm COVID. Me kantite pei in met sa lo zot export ban list. Savedir, sirtou bann latizann ki ou servi parey pour dormi pasyan, bann pour tret douler, tousala. So, sa en lot defi ki nou pe rankontre, i annan pei parey Sid Afrik, zot vreman strik ek sa lalis, Langleter osi, menm Lenn, avek Lenn, i annan latizann ki nou'n plas order depi Desanm pour nou esper sa export permit, parey en tablet ki apel diazepam, ziska ozordi nou pa ankor kapab ganny sa export permit ek Lenn. So, i pran letan. Nou bezwen ekrir gouvernman, ki nou fer sirtou through Foreign Affairs, pour demann gouvernman pour donn nou en exemption, pour nou kapab ganny sa export permit from sa pei. E i pran letan, i pran bokou letan. E what about freight? Eski i osi en konsern pour zot? Wi, en lot defi ki nou pe vwar, se freight in monte par 40 a 60%, ler nou konpare avek 2019 ek ozordi, nou vwar nou freight pour latizann in monte par 40 a 60%. Ok. E i fer nou latizann overall, ler en latizann in ariv isi, konpare ek 2019, avek to lesanz, i ariv apepre 70% pli ser ki oparavan. Savedir zot pe servi plis larzan ki Nou pe servi plis larzan. Me what about Lorganizasyon Mondyal Lasante? Eski i entervenir dan bann sitiasyon koumsa kot petet bann pei pe fas dan difikilte? Well, in fact, nou ranpli en kestyoner pour vwar ki zot, mon krwar zot pe fer tou pei ranpli sa kestyoner pour vwar ki bann difikilte ki nou'n rankontre an 2020, pandan letan COVID, konsernan latizann. Me mon pa tro sir ki zot pou fer, petet pour lemoman, kote latizann, nou pa pe ganny bokou led, me mon konnen WHO in ede en kantite pour bann consumables, parey bann lekipman, reagent, pour fer test, apre bann lekipman proteksyon. Wi. E osi, savedir bann pei parey dan Lenn, zafer i difisil, Langleter osi tou. Lekel bann lezot pei ankor ki nou kapab trade avek? Lasin, nou pa ale? Well, nou pa'n trade ek Lasin konsernan latizann. Nou napa en supplier. Me Lerop, pa zis Langleter, nou trade avek Lafrans, Netherlands, Germany, Spain, of course, Sid Afrik, wi. E tou sa bann pei, zot eksperyans difikilte, zot annan export ban? Parey mon dir, i pa tou latizann. en pe latizann i lo export ban. Me osi, se sa freight osi pour latizann vin Sesel. Bann avyon pa pe fly as often dan lemonn. So, i annan sa konpetisyon, ki mon kapab dir, lo pour ou ganny sa plas lo avyon osi ki andeler met retar osi pour ganny latizann tou. E par egzanp, bann kou dir lo essential medicine list, eski mannyer nou ete avek sa stok? Eski i osi dan problenm oubyen ki mannyer i ete? Pour le moman, nou latizann lo essential medicine list i an ord. I annan de trwa latizann, me ki arive lo nou essential medicine list la, nou napa zis en latizann pour tret en kondisyon. Akoz i arive kot en pasyan, en dimoun pa kapab toler sa latizann, nou bezwen en alternative. So, si nou annan en issue avek en latizann, toultan nou annan en lot alternative pour donn sa pasyan. Sa toultan nou annan. I pa neseserman ki sa latizann ki sa pasyan i pli konfortab avek, me pour le moman, pour sa 2 semenn oubyen 3 semenn ki i arive nou run out, nou annan en alternative. Sa i pa vedir ki pasyan pa ganny en latizann, me petet i pa ganny sa latizann ki i le. E ler nou osi nou pe face en shortage, ki nou fer, nou fer sir, usually, ler nou pe vwar nou pe ganny en problenm, nou sey fer en emergency order osi pour ed nou. So, nou donn petet pasyan de ler i complain, i al dan farmasi, i ganny zis 2 semenn tretman dan plas en mwan. Me nou fer sa ki tou dimoun i ganny latizann ziska ler nou stok i vini. E dan ka kot, ou pe dir, par egzanp, si en dimoun i bezwen en latizann dan emergency, oubyen en ka spesyal, ki mannyer zot fer si zot napa, eski zot pe kapab fer li vini dan pei? Wi, nou annan bann suppliers ki demann nou, i donn nou kredi. E touzour i vin avek en pti kou an plis. Pour sa zot ed nou, parey i annan bann latizann kanser ki nou pa garde lo shelf. E nou fer vini spesifikman pour pasyan. Akoz, premyerman, i ser, ou pa kapab gard latizann ser lo shelf. Apre, latizann kanser osi difisil pour dispose. I pa fasil. So, normalman nou fer vini e nou annan en laranzman avek de oubyen trwa suppliers an Lenn ki zot kapab delivre within 2 weeks. Parey en emergency order, ki pa en kantite. En supplier i kapab aste lo shelf dan en farmasi pour anvoye. Me ler i en kantite, kot ou konnen, ou pe tret en ta dimoun la ki vin en defi. Be Lucille, nou konnen pour dir la, an se moman, Sesel osi nou annan, well, i pa en kriz, nou ankor pe kapab soutenir li, COVID-19, kot bokou dimoun pe ganny admit, byensir, dan latizann ki pe ganny servi. Dan kad Sesel, e ki nou konnen pour dir deor, nou war dimoun pe servi osi lo Zuma e Remdesivir. Eski nou pe servi sa, nou, pour tretman COVID, oubyen ki kalite nou pe servi, ki mannyer i ete nou stok pour tretman? OK, nou, ki nou servi pour tretman COVID, se tretman ki WHO in approve. Savedir, i annan en guideline, en treatment guideline ki WHO in fer sorti, e nou pe servi sa treatment guideline. Savedir, tretman ki WHO in approve, se dexamethasone avek Fraxiparine. OK? So, sa tretman nou annan detrwa. In fact, nou ti ganny en donasyon dexamethasone, me nou annan detrwa. Pour COVID, in fact, nou'n met en stockpile. Nou'n kree en stockpile latizann ki nou pa touse. Nou, si zanmen nou run out, nou konnen i annan sa stockpile ki pou last nou 3 mwan pour okenn evantyalite. So, pour bann latizann COVID, nou an ord. So, selman nou pa'n met plis atansyon lo COVID e negliz lezot latizann, non? Wi, sa, e continuity of care i tre enportan. Akoz si pasyan pa ganny zot latizann pour tret zot kondisyon toulezour, nou lopital pou plen. Byensir, sa i nou priyorite. Pour fer sir ki toultan nou annan latizann pour pasyan. Me nou osi nou demann pasyan osi pour nou pran nou responsabilite pour fer sir i annan latizann, me nou osi nou demann pasyan osi pran zot responsabilite pour servi sa latizann byen. Ou'n demann, ou pe fer lapel pour dimoun servi latizann byen. E, me ki bann aktivite konmsi ki kapab redwir en pti pe gaspiyaz? OK, nou kote dan farmasi, dan HCA, nou'n met en pe, nou'n met an plas bann prosedir kot nou kapab redwir en pe gaspiyaz. Parey dan lezot pei, nou pe, ler pasyan i admit, OK, nou dir pasyan vin ek zot latizann, zot bann latizann kronik. So, ki nou fer, bann staff farmasi, farmasis oubyen pharmacy technician, zot al lo ward, sak fwa en pasyan i admit, zot fer ki nou apel sa en medication history. Savedir zot konmans fer kalite pratik? Nou'n konmanse depi konmansman lannen. OK. Nou ti pe fer lo medical ward e nou le expand. So, akoz medical ward se plito kot pasyan kronik ki ganny admit. So, nou gard zot bann latizann, nou pran ki zot pran, ki zot pe pran, ki zot pa pe pran, ki zot difikilte. Epi, ler nou'n fini fer sa history, nou donn dokter. E si sa bann pasyan pou kontinyen lo tretman, zot servi sa tretman. Akoz ki nou'n vwar dan lepase, ki dokter i fer preskripsyon pour pasyan, pasyan i vin kolekte, zot pa dir zot annan ankor sa latizann dan lakour. I zis en gaspiyaz. So pasyan i, pandan sa tretman, pandan sa letan ospitalize, zot kontinyen zot tretman ki zot ti pe pran dan lakour. Ler zot ale, nou vwar ki kantite zot bezwen, dokter i ekrir according pour zot next appointment. So, sa en keksoz ki nou pe fer. Apre, osi, nou le pasyan annan en rapor ek son farmasis. So, ki nou pe fer, nou pe konmans entrodwir medicine use review pour bann pasyan, sirtou bann pasyan ki lo latizann kronik, sirtou en kantite latizann, kot i difisil andeler pour zot kapab pran byen sa latizann. Nou annan en konversasyon ek zot, nou vwar ki zot difikilte pour pran sa latizann, si i annan latizann zot pa pe pran, e nou eksplik zot ki mannyer pour pran sa latizann byen, e nou vin sa entermedyer ant pasyan ek dokter, akoz andeler petet pasyan i per pour annan sa konversasyon ek dokter, si i pa pe pran byen son latizann, si i'n aret pran latizann, dokter, petet i a krwar dokter i pou ankoler ek li. So, nou sa lentermedyer, ler nou fini vwar pasyan, nou ekrir en let dokter, nou pe eksplike ki latizann pasyan pe pran, ki latizann pasyan pa pe pran, ki difikilte pasyan pe gannyen ek ki latizann, ki bann lefe advers. E nou fer en rekomandasyon ek dokter. Prezan dokter i servi sa rekomandasyon, li ki servi, ki pou fer avek pasyan next visit. So, nou pe demann bann pasyan ki vwar i annan difikilte ek son latizann, i kapab annan en konversasyon avek en farmasis. Malerezman, nou napa en kantite farmasis, me si i al dan son klinik, i kapab demann en pharmacy technician pour met li an kontak ek en farmasis, met en appointment. OK. E letan pe koz gaspiyaz, ki mannyer nou pe gaspiy latizann, konmsi? Wi, i annan gaspiyaz latizann kot pasyan i fer ekspre. Apre i annan gaspiyaz latizann kot pasyan pa fer ekspre. Parey i annan gaspiyaz kot pasyan i zis pran sa latizann, apre i pa servi, i zis, ou konnen, i konnen i pa pou servi, i zis met la. I annan osi, i annan kot latizann kot pasyan i oubliye pran, ok? Sirtou si i annan en kantite latizann, apre sa tretman i konplike. Parey andeler, nou tou nou annan, nou servi antibiotik, nou servi kat fwa par zour. I en pe konpleks sa. Kot andeler i nou oubliye, ok? I arive sa. I annan osi kot pasyan annan, petet i pe arive right now, kot pasyan i per ki napa latizann dan pei, so ki fer, i al kot detrwa dokter, i stockpile. I met la, e i pa servi. Akoz latizann ou bezwen gard li dan en bon kondisyon. Parey nou dan farmasi, ler nou gard latizann, i bezwen dan aircon, anba 23 degre. Fer keksoz koumsa. Be ler nou pe stockpile dan lakour, sa latizann apre en letan, si i dan lasaler, i nepli mars parey fodre. E i annan osi kot nou pran latizann, me nou pa krwar ladan, so nou al rod en lot tretman alternativ. I annan osi kot parfwa nou vwar sa, kot nou vwar en paran, i donn, i vin kot farmasi ki sagrinan, i donn en pti marmay en boutey latizann pour tenir. Of course, en pti marmay 2 an, 3 an pa kapab tenir en boutey an glas, i sape, i kase, ou bezwen donn li lot ankor. I bann keksoz kot nou kapab pran en pe plis nou responsabilite. Apre osi, i annan pasyan ki annan problenm mantal osi ki zot pa krwar zot malad, so kan ou donn zot latizann, zot pa pran. Yeah. Ou'n koz lo stokaz, par egzanp, kot Minister Lasante, normalman, tou zot latizann ki dan zot store i ganny stoke par anba 23 degre, e letan i ariv kot lakour, nou pa neseserman pe stok li dan sa menm kantite degre, e sa latizann i pa fonksyonn parey i sipoze. Dan sa ka, ki mannyer pour edik dimoun pour stok nou latizann pour li reste, son efikasite reste parey? Ok, parey si ou pe gard latizann lontan. Ok, savedir nou dan farmasi, nou pe gard latizann lontan la. Parey sanmenm sa nou pa donn en pasyan plis ki 2 mwan latizann. Pour rezon ki apre en serten letan, apre 2, 3 mwan, ou 3, 4 mwan, petet sa latizann pa'n byen garde. Me pour 1 mwan, 2 mwan, nou demann pasyan pour gard latizann dan en landrwa ki pa dan lalimyer, ki pa dan en landrwa so. Parey lontan dimoun ti met en medicine cabinet dan lasaldeben, zot ti annan zot medicine cabinet pour met zot latizann. But this should not happen. Akoz sa limidite dan lasaldeben, oubyen dan lakwizin, keksoz koumsa. Ki nou dir dimoun, plito met ou latizann parey dan ou lasanm, dan en drawer, akoz si ou annan zanfan osi, ou fer sir ki manrmay napa kontak ek latizann, ok? E osi, si en latizann i dir ou pa gard dan fridge, ou pa mete latizann dan fridge. Fodre latizann ki ou met dan fridge, i dir spesifikman ou met dan fridge. Usually, i dir ou store latizann ordiner ki ou gard deor, dan en dry place, that's it. Pa dan en landrwa kot i imid. Vedir tou, epi en lot pti keksoz mon'n oubliye dir, parey ler latizann i dan son blister packs, dan son blister, gard li dan son blister, pa tire. Ou tir li zis ler ou pe al servi. Akoz andeler ki nou vwar, dimoun ler zot ganny zot latizann, zot annan zot pti bwat ki zot met zot latizann, pa bann deli. Zot tir dan en, met dan en pti bwat kot zot tir tou zot latizann, zot dan zot blister, zot met ladan. So, ou gard ou latizann dan ou blister pack. Unless, of course, i annan bann dimoun ki pour zot mazinen pran zot latizann, zot annan zot daily counter kot zot mete pour en semenn, that's fine. Me pa tir tou anmenmtan. Ok, savedir nou koz lo bann aktivite ki nou kapab redwir gaspiyaz. E byensir ki bann benefis. E sa, letan nou, konmsi koze, letan nou pe ed Minister Lasante pour redwir gaspiyaz, kwa vreman, konmsi ki kote zot benefisye ladan zot? Bann pasyan. E osi Minister Lasante. OK. Ler en pasyan i pran son latizann korekteman, savedir son tretman i en sikse. Savedir ou pa tonm malad, ou pa bezwen admit dan lopital, OK? Ou annan plis prodiktivite, savedir ou pa mank travay. E byensir pour nou osi, i koup kou lospitalizasyon, ki mon kapab dir ankor? Nou pa bezwen depans, sa depans kot nou, an plis, nou kapab met li dan en lot keksoz, en lot keksoz. Petet ler nou depans mwens lo gaspiyaz, nou kapab mazin pli bon latizann ankor, nouvo latizann pour nou entrodwir dan nou essential medicine list. E par egzanp, si en pasyan deza pran, i annan en bon pe latizann kot li, e i pa ankor servi, santi pour dir i nepli kapab, i nepli bezwen sa bann latizann, eski i kapab vini rann zot, zot reservi, oubyen ki zot protokol vizavi sa? Nou ankouraz pasyan pour vin rann latizann, me nou pa servi latizann pasyan. Sa nou dispoz sa latizann. Savedir, dan plas pasyan pran sa bann latizann ki pa'n servi, zet dan bin, zet deor, parey mon dir, polye landrwa, afekte bann plan, zannimo, nou demann zot pour vin anmenn dan farmasi kot tou latizann, ler nou dispoz, nou incinerate. Savedir nou met dan incinerator. Rezon ki nou dir pasyan, of course, anmenn sa latizann, se pour nou dispoz li byen. Me nou pa servi latizann ki pasyan i retournen. Menm si pa ankor ouver, pa ankor zanmen konmans servi? Non. Ou pa konnen kan i garde. Konpran mwan? Ou pa konnen konbyen letan i la, kan i garde, e i polisi sa. Etikman, ou pa kapab servi en latizann ki pasyan in retourn avek, ou pa konnen ki son sours, kan i ganny garde, non, nou pa servi. Sa menm. Ki tandans zot in remarke, bann latizann ki retourn kot zot, eski i montre pour dir dimoun pe servi latizann byen oubyen ankor la i annan gaspiyaz? Sirtou ler en dimoun i pass away, nou vwar ki fanmir i anmenn latizann. In fact, i ti arive en ka kot en fanmir ti anmenn de karton latizann, e nou ti pran, nou ti fer en legzersis kot nou ti tir tou sa bann latizann, nou ti konte e nou ti met en kou avek. E sa was petet 6 an pase, 7 an pase, ti kout nou, sa kou ti ariv 17 000 roupi. Sa pasyan ti en pasyan ki ti pe servi insulin, e i pa'n preski zanmen servi son insulin, ti annan en dizenn bwat insulin. E enn sa pen set insulin, i kout preski 200 roupi. So, e ti en pasyan ki ti lo dyaliz osi. So, ti annan sa bann latizann pour dyaliz ki ti kout ser. Parey mon dir, nenport ki en pilil ki nou servi, i kout larzan. E, par egzanp, si en dimoun i ganny tansyon o, e dimoun ki pe demann sa kestyon, i dir, par egzanp, si en dimoun i ganny tansyon o, i abitye pran en kalite tretman, en kalite latizann, e letan i revini pour repran son lot stok, i sanze. Eski sa sanzman, konmsi, par egzanp, ou lo pilil tansyon, ou lo en brand, e letan ou vini sa brand napa, i donn ou en lot brand. Eski sa napa en lefe lo sa dimoun, oubyen en lenpak lo son lasante, lefet ki annan sa sanzman, sa mixture, nou kapab dir? OK, pour fer kler, nou essential medicine list, i pa lo brand latizann, i lo sa generic latizann. Parey ler nou koz losartan, lo nou essential list i losartan 50 milligram. Savedir sa latizann fer menm travay. Son generic. So nou, ler nou fer procurement, dapre nou Procurement Act, nou rod kotasyon pour losartan, pa pour en brand. E nou regarde ki nou ganny quote pli konpetitif. As much as possible, nou sey rod the same manufacturer. OK? Me i arive parfwa kot nou annan en challenge, kot sa manufacturer son pri in monte tro ser. Oubyen i arive kot osi, parey sa bann issues ki nou gannyen kot manufacturer pa kapab delivre a tan, nou bezwen fer emergency order, kot nou ganny en lot brand. Me sa ki enportan, se konpozisyon sa latizann, sa ki annan ladan. OK? Se li ki marse, pa brand. Se sa latizann ki marse. E i pa sipoze fer okenn lefe, akoz se sa latizann li menm ki annan lefe, pa sa brand latizann. OK. E sa ki enportan ki ler ou pran latizann, ou regard sa latizann li menm, pa sa brand latizann. Of course, ler ou aste en bwat latizann, toultan sa manufacturer pou ekri son brand anler, akoz i pe market son composition latizann, toultan i en pti let anba. OK. E mon annan en dimoun ki petet an pasan demann ou ki ou panse oubyen ki ou krwar lefe advers latizann i annan lo en pasyan, sirtou bann ki pe pran plis ki 15 pilil par zour pour lavi. OK. I annan, andeler, i annan, ler ou pe pran latizann, en kantite latizann ansanm, i annan enteraksyon andeler ki kapab arive ek latizann. OK? Ki interakte kanmarad, ki kapab donn ou bann side effect. OK? E ki arive osi andeler, en pasyan i ariv lo 15 latizann, se parfwa, ler i annan bann side effect, dokter i donn ou en lot latizann pour counteract sa side effect. E andeler, ler nou annan en kondisyon, nou lo 15 latizann, i osi kan nou get en pe nou lifestyle. OK? Akoz parey si nou annan tansyon oubyen dyabet, si nou revwar nou lifestyle, nou healthier lifestyle, nou koup lo disel, nou koup lo disik, nou kapab redwir sa kantite latizann nou pe pran. Nou koup lo nou, osi si nou en pe overweight, nou koup lo nou konsomasyon. E andeler nou vwar ki pasyan osi lo 15 latizann, akoz in konmans mal pran son latizann dan konmansman. I pa pe pran son latizann byen. E ki arive, petet nou napa en konversasyon onet avek dokter, nou pa dir dokter ki pa toulezour ki nou pe pran latizann. Ki dokter i krwar ki sa latizann pa pe mars byen. Ki fer i azout ankor en latizann. Nou ale, nou vwar, i kontinyen koumsa ki eventually nou lo 15 latizann. E i difisil pour pran 15 latizann. Pa fasil sa. So, i annan zour ki nou pe sot bann latizann. So, sanmenm sa ki nou pe regard dan sa medicine use review, kot nou annan sa konversasyon ek pasyan pour nou vwar si i annan latizann ki i pa pe pran, lekel latizann ki pli konfortab avek, ki nou kapab redwir petet sa kantite latizann. Apre lo son lifestyle, kan i kapab osi overall redwir rezon pour li pran sa ta latizann. Ki mannyer bann farmasi oubyen bann farmasi endepandan, nou kapab dir, par egzanp, ki nou vwar en pe partou, partou, ki mannyer i ed Minister Lasante, petet tir en pe sa bann load latizann, wastage, eski i en plis pour zot oubyen i en defi pour zot? Ozordi, nou annan en kantite farmasi e nou annan en nouvo fason, mon vwar dimoun i annan en nouvo fason vwar latizann. Nou annan sa ki nou apel a pill for every ill, kot andeler nou annan zis en latet fermal, nou pran en Panadol. Ler petet en latet fermal, savedir nou bezwen plito bwar delo, dehydration. Nou vwar, ler pasyan i admit, nou vwar pasyan i vin avek en ta pilil. E akoz i a laporte. Annan serten ta vitamin. Me mon krwar andeler osi, ler nou aste latizann dan farmasi, nou pa demann lenformasyon. E osi, i en pe sagrinan ki nou vwar ki farmasis osi pa pe donn lenformasyon pasyan. Mwan mon'n vwar kot zis farmasis i zis donn latizann pasyan, zot zis vann, me zot pa pe donn sa lenformasyon ki pou pran, ki bann side effect, kan, si i annan en problenm, kan fodre ou arete, kan fodre vwar dokter. E konman en manm piblik, mon krwar i nou drwa, ler nou antre dan en farmasi, nou bezwen rod sa lenformasyon avek sa farmasis. Ler nou aste latizann, nou bezwen fer li konnen ki lezot latizann, osi ki nou bann kondisyon, akoz andeler, parey si nou annan tansyon oubyen dyabet, nou pa kapab al dan farmasi pour nou rod bann parey Panadol soluble. Andeler nou annan latet fer mal, nou rod sa bann Upsa soluble avek vitamin C. Me ler nou annan tansyon oubyen dyabet, nou pa kapab servi sa, akoz i annan en ta disel ladan. So, i bann keksoz koumsa ki, sa bann konversasyon ki ler nou aste latizann, nou bezwen annan avek sa farmasis. E si sa farmasis pa pe donn ou sa bon lenformasyon, ou annan tou drwa dir non mersi, ou al dan en lot farmasi kot ou ganny sa lenformasyon. Akoz i annan en slogan ki tre enportan, i dir ou, "Educate before you medicate." Savedir, sak fwa nou pran en latizann, nou bezwen konnen ki son benefis, ki son lefe advers, e nou bezwen balanse sa. Toultan ler nou pran en latizann, nou bezwen fer sir ki son benefis i outweigh son lefe advers. E annan dimoun osi, i dir, si ou ti kapab eksplike, akoz parfwa i annan latizann ki manke, oubyen ki zot dir pasyan al rod en farmasi an deor. OK, parey mon'n dir, sirtou dan letan COVID, vre, i arive parfwa kot nou annan en mank. Nou donn en alternative andeler ek dokter pour dir, look, nou napa sa latizann, me nou kapab ofer sa lot latizann pour sa pasyan. Akoz usually nou call dokter avan ler nou dir pasyan, nou pa kapab zis sanz en latizann. Nou call dokter pour rod advice, permisyon. Dokter pou ensiste pour dir non, sa pasyan i pou bezwen sa latizann. E nou dir pasyan i annan swa, i kapab al aste oubyen espere, me ou lasante i ou responsabilite. So, pour mwan, ler napa en latizann, petet nou fer sa pti zefor pour nou al aste, ziska ler nou gannyen. Apre, ki lot kestyon? I sanmenm sa, i pe demande akoz zot bezwen, ou'n dir, nou bezwen al aste deor, pourkwa, akoz, pour rezon COVID. Apre, i annan, of course, i annan nou list of essential medicine. I annan dokter ki parfwa zot annan sa list of essential medicine, selman zot krwar ki i annan en latizann, petet dan prive, ki pou pli bon pour sa pasyan. E si en dokter in preskri en latizann ki pa lo nou lalis esansyel, byensir, i pa en latizann ki nou garde. So, nou pou dir ek sa pasyan, dokter in preskri sa latizann pour al aste. Akoz dokter i konnen nou annan en lalis latizann ki nou fer vini, e nou, si pa lo sa lalis, byensir nou pou napa dan farmasi. I annan de rezon kot parfwa nou dir pasyan al aste latizann. E mon annan en text la ankor, i paret mwan en dimoun ki pe kontinyen, i pe le plis sou leksplikasyon. I dir, par egzanp, pilil tansyon oubyen pilil leker ki bann pasyan i pran, napa lezot organ dan lekor dimoun ki pe ganny afekte avek sa bann latizann? OK, parey mon dir, tou latizann i annan son risk ek son benefis. OK? E sak fwa ler en dokter i preskri en latizann, i bezwen balanse pour dir ki benefis sa pasyan i annan ek sa latizann. Byensir, tou latizann i en kemikal, ok? I kapab annan en side effect. Me en latizann i pa pou lo market si i danzere. Savedir, si zot vwar ler en latizann i lo market, zot apel sa en post marketing surveillance, kot konmans note bann lefe advers. E si sa bann lefe advers i annan plis risk ki benefis sa latizann, zot pou tire lo market. So, en latizann leker i annan plis benefis pour leker. Kot i donn ou en quality of life, i anpes ou ospitalize. Me andeler nou regard bann latizann ki dokter i preskri, nou oubliye ki bann latizann ki nou al aste, ki nou pran ek kanmarad, andeler san en advice, la ki danzere. Kot nou pret kanmarad latizann, nou pran antibiotik, andeler ki arive ler en dokter i preskri antibiotik pour en fanmir dan lakour, sa fanmir pa fini pran son antibiotik, i kit la, en lot i pran, la ki danzere, la ki danzere akoz nou kapab ganny rezistans antibiotik ki en zour ler nou tonm malad, sa antibiotik pa marse. I bann desizyon ki nou pran lo nou menm pour servi latizann san advice dokter, la ki danzere, akoz en dokter, ler i preskri en latizann, i bezwen fer sir ki sa latizann i annan sa benefis. I pou bon pour kondisyon. Be zot menm, zot Minister Lasante, me pour dekrir zot kapasite pour stok latizann ozordi, eski zot annan en bon kapasite, i a la standar, ki meyer pour dekrir? Well, nou storage, nou kapasite storage i touzour en defi. Me mon konnen ki Minister Lasante pe regard en landrwa pli gran pour konman nou Central Medical Store. Akoz nou Central Medical Store i la pour en bon pe lannen. Me avek letan, kote latizann, nou'n ogmant bann diferan latizann dan nou essential medicine list. Akoz nou revwar nou essential medicine list tou le 2 an. E si nou vwar i annan latizann ki dan lemonn i servi konman best practices pour en tretman ki redwir hospitalization, i donn en pli bon quality of life, nou pou mete, nou pou azoute dan nou lalis latizann. E byensir, kantite dimoun ki lo tretman i vin plis ankor. So, nou kantite latizann tou le lannen i ogmante. E byensir, Minister Lasante pe regarde ki landrwa kot nou kapab fer en pli bon stokaz latizann. Byensir, stokaz latizann, landrwa pour mete i reste en defi. E pour nou petet terminen, mon kapab dir, enn bann pli gran gaspiyaz ki nou kapab pe vwar an se moman la, kot nou'n tann Minister Lasante, menm semenn pase zot in dir, pe ankouraz dimoun pour vin pran vaksen, akoz vaksen pe al expire. Petet pour ou, ki mannyer ou vwar sa, konmsi koze, i en gran dezapwentman, nou konnen i annan bokou dimoun dan lemonn ki pe rod vaksen, Sesel sa i pe ganny donnen, dimoun pa pe vin servi, evantyelman nou kapab zis al pran tousala al zete, konman sa chief pharmacist, mon konnen pa bon nouvel pour ou partaz sa ek nou. Pour mwan i sagrinan, akoz nou konnen i annan levidans ki vaksen i sov lavi dan COVID. OK? So, parey ou dir, i annan kantite pei pe rod sa vaksen. In fact, i annan, konman dir, i annan en market right now, akoz dimoun pe rod vaksen, kot i annan bann falsified vaksen. Kot i annan dimoun pe vann vaksen counterfeit. So, i annan sa demann pour vaksen. I annan sa belief ki vaksen i marse. So, i sagrinan si isi nou pa pran sa loportinite pour nou ganny vaksinen. Akoz levidans i la ki vaksen i anpes lanmor. Petet i pa anpes nou malad, me i anpes nou mor. E osi, pandan sa letan COVID, travayer lasante in travay en kantite, nwit e zour. E vaksen osi, i kapab donn nou en pti break ki nou deserve. Mon pe koz lo non travayer lasante. Me ki ou lopinyon vizavi bann spekilasyon ki bann vaksen ki nou pe servi Sesel, par egzanp Sinopharm, petet i annan dimoun ki pe dir i annan ki bon, i annan ki pa bon, i annan ki pe dir menm i kapab en placebo, i annan ki'n ariv Sesel, i pa the real vaksen, Covishield osi, eski ou leksperyans konman en farmasis, ou pou garanti nou pour dir i bann bon vaksen oubyen ki ou lopinyon zeneral? OK, ler vaksen, ler i antre, nou annan en kote regulatory. So, sa vaksen ler i antre, i bezwen vin avek son certificate of analysis pour montre ki sa vaksen, kote in ganny prodwi e son bann tes ki ganny fer. So, sa de vaksen ki'n antre, OK, in vin avek tou son bann dokimantasyon pour montre in ganny prodwi, kote son source i ete, son tracking, ki manufacturer in montre kot sa de vaksen, enn in sorti Serum, Sinopharm nou ti ganny en donasyon sorti UAE, me i annan son dokimantasyon pour montre ti sort, son tracking, i sorti dan sa factory Lasin. Lasin, wi. E sa bann vaksen i marse. Nou vwar, i annan levidans in marse. Be i annan pei ki pe koz en trwazyenm doz vaksen. Par egzanp, Langleter pe koz en trwazyenm doz by Oktob, letan zot pe dir letan pe al dan lafreser, sirtou pour bann dimoun aze. E menm mon ti pe ekout Fauci, ki ti pe osi pe koz en trwazyenm doz evantyelman pour donn plis, mon kapab dir, plis lafors sa vaksen pour fight sa COVID, sirtou avek bann nouvo varyan. Eski ou krwar nou merit al dan sa laliny trwazyenm doz Sesel? Sa mon pa pou kapab fer gran komanter lo la, akoz i bezwen en komite ki deside si nou bezwen en doz, en trwazyenm doz ou non. Pour mwan menm, fodre nou vwar bann levidans an plas pour montre ki vreman nou bezwen trwazyenm doz. Lerop, nou konnen lafreser i fer, i donn, i sa, konman mon kapab dir, i fer viris pli aktiv. E lafreser osi, andeler, i redwir en pe ou immunity. So, petet i annan en rezon akoz dan winter, akoz Lerop i al byento dan winter apre summer. Me pour nou, en trwazyenm doz, i bezwen en komite i a deside ki son benefis pour en trwazyenm doz. Mon pa pou kapab fer okenn comment lo la. E mon annan en dimoun i dir mwan koumsa si zot pe rode lo kote Minister Lasante, akoz ki dimoun pa pe vin pran zot dezyenm doz vaksen. Mon konnen petet sa kestyon osi pa pour ou, non? Wi, i pa vreman pour nou, me pour mwan, i en loportinite pour demann dimoun pour vin pran zot dezyenm doz. Ki nou'n vwar, nou pe donn osi Sputnik, e nou'n vwar, i ti annan travayer lasante ki pa ti le tro pran vaksen. Me la nou vwar en bon response ki travayer lasante, sa bann ki pa'n le pran vaksen, zot pe vin pran la. Zot pe vin rod zot doz vaksen. So, sa ve dir i annan bokou dimoun ki anvi pran Sputnik? I pa vreman Sputnik, me pour vin pran en vaksen. Akoz zot pe vwar levidans ki sa vaksen i marse. Sirtou si ou dan lasante, ou annan kontak ek pasyan, ou risk en pe pli o. Me eski zot pe mazinen, Minister Lasante, zot dan prosedir procure ankor vaksen? Byensir, byensir, nou pe regard ladan. Byensir, selman bann ki nou kapab stoke dan nou kondisyon lanvironnman Sesel. Byensir. OK, Lucille, mon pou dir ou mersi pour vin avek nou ozordi bomaten pour eksplik en pti pe vreman bann defi ki Minister Lasante pe pas atraver. Petet nou sel hope an se moman i dan Kreater ki COVID i ganny met anba kontrol, ki bann pei i retourn fonksyonnen normal, ki nou ava, nou osi nou sitiasyon i retourn normal, otreman nou pou bezwen nou tou servi nou latizann byen e aret gaspiyaz pour byensir ed Minister Lasante e ed bann lezot dimoun ki bezwen latizann. Mersi pour vini e mon swete ki ou pas en tre bon lazournen, ki mesaz ozordi i ava zis ariv kot bann dimoun e osi ariv pratike. Mersi ankor enn fwa. Mersi, Barbara.